Ase obogima bw'omonto namange agoetera, na obosio bwaye nigo bobisete amange ayio atanya gotebia onde bwensi. Naboigo abeire gakomoa omochando chingaki chintambe. Sara nyarangi ontita nigo agwasioreirie aria abanto basangire nere korwa chinkoro chiabo. Na korwa ogosegeta gochia ase baria bande bagendererete koyaetera, buna nkoika are omoerio. Nomoyanchera omosagusa omokuani buya, agateba oyo nomoyo mbosa, oyo mbosa, eh lakini monto togosemeria Nyasaye ere, nere omotongi oito. Naye igo orwarete, tori kwemanya. Kera omonto ase ense eye iga tomenyete, oyaeteire ase enchera eyemo gose eyende. Naki gekogera ase omoroberio o nayaeteire, nigo togotaarera abaminto baria beeteire amang'ana ao ao. Nayaeteire Jumanne botuko, ense eyemo nenusu y'amarogoba, naboigo omoiroro, rituko ria Jumatano, chinsa isano na ibere ne chidaeka ikomi na isano chia mogaso.